الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Шунда бир суал бар. Бу насигьатгъа гиришгинче, межитге гиргенде салам берме яраймы? Шо нечик бола? Ильяс гьажи айта эди, гьар кимни иши бола, бёлмегиз деп. Ильяс гьажи тюз айтады. Аллагь рагьмат этгир. Айтгъан кюйде англама бажарсакъ биз. Бу салам бермеге гёрсетмей, масала, намаз жувунагъан гишиге, аш ашай турагъан адамгъа, Къуран охуп турагъан адамгъа къарышып, намаз къылагъан адамгъа, гьажатын этеген адам бола туалетде. Шу гьалларда намаз зат салам бермеге гёрсетмей. Масала, гьажатханада баргъан заманда арив телефонун чыгъарып, телефон булан сёйлейгенлер бола. Шу сёйлеме гери урулгъан. Ярамай, гьарам бола. Аш ашайгъан гишини уьстюне барсанг да, берекет берсин деп айтма гёрсете. Ассаламу алайкум деп, ончакъы сыйлы зат буса да, салам берме гёрсетмей. Саламны алмакъ борч болуп къалагъан саялы, бир ютгъуна турагъан вакътиси бола, ашайгъан вакътиси бола. Шогъар къыйын болмасын, жавап беремен деп ютгъуна туруп, къакъы зат гелмесин учун, шогъар салам бермей, гёрсетмей салам берме. Къуран охуйгъан адам да оьзю бир аятгъа, бир ерге гелип, не буюм бар, ким сагьабагъа бурулгъанда, шо заманда салам да берип сёйле шогъар. Бу намаз къылагъан адам да оьзю намаз къыла да, бу да англашыла. А бу межитге гирип гелген заманда бу айтылмада айтылгъан, эсинден чыгъып къалмакъ да бола адамлагъа. Эшикден гирип гелгенде, «Ассаламу алайкум» деп айтып, бу межитге гиргенде салам берилинмей. Межитни саламы эки ракаат тагьият намаз башлап. Эки ракаат шу межит сыйлап, эки ракаат тагьият намаз къылгъандан сонг, шу къырыйындагъылар, онг ягъындагъы, сол ягъындагъы адамлар эшитеген кюйде, бек айры гьатдан озуп, «Ассаламу алайкум» деп айтып къычырып бермей. «Ассаламу алайкум» деп шулай алаша гьалда бермеге суннат бола. Шу къырыйындагъы адамлар олтуруп тура буса, намаз этмей, мен айтагъан кюйде, Къуран охумай, бир зат да этмей. Намаз къамат этсе, намаз къылар эдик деп къарагъан жамаат бар. Беш-алты адам, бир адам бар буса да гьатта. Сен эки ракаат суннат намаз да къылып битгенден сонг, астаракъ, шу о ягъындагъы, бу ягъындагъы адам эшитеген кюйде, «Ассаламу алайкум ва рагьматуллагь». Шуну бермеге суннат бола. Гьар ким оьзю бир машгъул болгъан иши бола. Шону бёлмегиз деп айтмакълыгъы, муну о ашайгъан адам болсун, Къуран охуйгъан, дагъы шулай бир ишге, мен айтып гетген ишлерде машгъул болгъан адамгъа къаст этип айтмай ярай Ильяс гьажи. Башгъа билмейген улан тюгюлдю, межитге гиргенде салам бермегиз деп айтагъанлыгъы. Шу саламны масъаласы шулай къысгъача. Бир нече адам межитге гирип геле къала, артылы-алдылы тыгъылып. «Ассаламу алайкум, ассаламу алайкум, ассаламу алайкум». Бары да берме гьажат ёкъ. Шо жамаатны ичинде, шо бир жамаатны ичинде бир адам берип къойса да, шо салам бола барына да. Не де бир эретуруп турагъан, очарда беш-алты адам бар, оьтюп барагъан бир 20 адам бар. Шо 20 адамны ичинде бир адам салам берип къойса да, шо савлай оьтюп барагъан шо ёлавчуланы барысын да кюте. Бир де 20 адам «Ассаламу алайкум, ассаламу алайкум, ассаламу алайкум». Шогъар салам берме гьажат ёкъ. Берген булан о гюнагьлы болмай. Я арты-алды ёкъму? Бу салам алагъан адам инжип къала. Бири берип къойса, таманлыкъ этмейми деп айтып. Шо яхшы зат да, Шолай бир тамаша гёрюнеген болуп къала. Гёресиз, ислам дин, шариат нече де арив къургъан. Гьар бир ягъын тергеп къарасанг, ибадатда болсун, не затда болсун, адам сюеген кюйде, гёнгю алагъан кюйде, къыйын гёрмейген кюйде. Шу оьзю бир затны суал этилинсе, шогъар гёре дагъы да булай ойлашагъан адам бармы деп айтды. Мени гьакъым гьалалын, гьарамын, яхшысын, яманын айтып англатмакъ. Бу инсангъа бек къыйын бола. Узатылгъанда адамны къолу да етишемсе, шу оьзюню нафсын сакълап, къоруп, сакълап турмакълыкъ бек къыйын бола адамгъа. Неге къыйын бола? Бу зайып зат, инсан яралынгъан. Оьзю шо гюнлюк затны ойлашса, тангала не бола? Шогъар хантав болуп къала иннамайындан. Бугюн булай оьтген булан, мен гьалдан къайры да айтгъанман. Гьар ким оьзю Аллагьны алдында къутулмагъа сюе. Оьзю муна гьанагъа сельсовет имам шунда бар буса да, мен шу имам булан ишлежекмен, къади булан ишлежекмен, биз, Аллагь буюрса, сорап, экибиз де шунда жагьилбиз, о да, бу да деп айтып сёйледи. Олар биревге тюз планлар берип, биревге тюз планлар бермей, арадан чыгъарса, эсигизге гелмесин, бу къади булан бир болуп къалгъан деп айтады деп айтып. Оьзю бармы шунда имам? Неге? Меники айтмакъ, шу гьалал, шу гьарам деп айтып. Гьалдан къайры да айтгъанбыз. Менден ал якъдагъылар да айтгъан. Бир къарыш ерге хыянатлыкъ этген адамгъа етти къат ерни бойнуна бугъав этип тагъар деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Шу таманлыкъ этмей. Мугьажир агъав, нечакъы да биз гьюрмат этедик. Муна гьана Магьаммат Саид гьажи, Аллагь даражасын оьр этгин, нечакъы да гьюрмат этедик. Бу гьалиги булгъавурда чы къайдан олар алып къойсун? Шо гьукумлар заманында да шо адамлар гьалал-гьарам топуракълар елемеген вакътиде де шо халкъны къыйыны бизге къонуп къаламы экен деп айтып, гьукумат гёрсетеген планны алмады шулар. План алмады шулар. Бирев сама айтып боламы, Магьаммат Саид гьажи олар алгъаны, шо оьзюгер алгъан совхоздан, гьукуматдан алгъан планны бир уланын олтуртуп гетген деп айтып болагъан гиши бар? Неге, бу тазалыкъгъа барма сюеген гишиге оьтесиз эркин ёл бар. Тазалыкъгъа барма сюеген гишиге. А бу булгъавурда юрюме сюеген гиши, о бир сокъмакъны да эркин этип гёре о. Огъар не этип болабыз дагъы биз? Магъа да шу мен айтагъан насигьатым башлап магъа ваъза биринчилик. Шу мен айтагъан зат башлап менден суал этилине. Аллагьны алдына баргъан заманда. Сонг артда эгичи, сиз эшитмедигизми деп айтып, сизге де суал бола. Валлагь, Аллагьым, биз эшитмедик деп айтсагъыз, не де мен айтмадым деп айтсам, айтды Аллагь. Биз шагьатбыз деп айтып, шу мени эки де къолум шагьат бола магъа. Эки де къолугъуз сизге де шагьат бола. Алты да сан шагьат бола инсангъа. Аякълары, къоллары, авзу, башы, саны, бары да шагьат бола. Бир де тыш якъдан оьзге адам гёрмей къалса да, бизин санларыбыз бизге шагьатлыкъ этежек. Мен бугюн Агьматны да, Магьамматны да, гьаким бусам, къади бусам, бола бу сюймежек дагъы шуну. Айтма чы, айтаман дагъы деп айтып, мен бугюн буну хатир этген булан, тангала магьшарны авлагъында шо сырат кёпюрге баргъан заманда шо адам мени хатир этип, оьзю жагьаннемге тюшежек. Теберип сала мени боттума этип. Шу къади бизге айтмагъан эсибиз Аллагь. Шу айтгъан болгъан буса, биз айыгъажакъ эдик дагъы. Мени хатир этмей. Ят адамлар чыгъар, къайдан хатир этсин? Мени аркъа сюегимден тувгъан мени балам да этмей мени хатир о гюн гелген заманда. Мени атам, анам да хатир этмей. Бир адамныкин де этмей. Гьар кимни къайгъысы оьзюгер таман гюн, къардашлар, о. Пайхаммарлар сама оьз напсымны къайгъысы, мени йимик этемен деп, адам пайхаммар айта, халкъ баргъан заманда шапаат тилей туруп. Аллагьгъа асси болуп, женнетден чыкъмагъан болду баян, оьз напсымны къайгъысы, мени йимик этемен дей. Мен сизге шапаат этип боламанмы? Пайхаммарлар, ойлашыгъыз гьали, къардашлар. Инг де сыйлы адамлар. Атабыз Адам пайхаммар. Бу сама бир асси болуп къалгъанман, Аллагь менден гечмес муну. Гечгенлиги де баянлыкъ чы, Къуранда Аллагьу Таала Адамдан гечгенликге. Гечсе де юреги тынчайып битмей тура. Не болуп къала экен шо гюн деп айтып. Амма биз бусакъ пап-парахатбыз. عن أنس رضي الله عنه قال, Анас айта, радияллагьу ангьу, мен айтдым деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа: «يا رسول الله، ادع الله أن يجعلني مستجاب الدعوات». فقال: «يا أنس، أطب كسبك تجب دعوتك. فإن الرجل ليرفع اللقمة من الحرام إلى فيه فلا يستجاب له الدعوة 40 يوما». Дагъы мен айта, бу Анас айта. Мен айтдым Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа, дей: «Есим Аллагь, сен магъа дуа эт, мен алай адамлардан болайым, мен къол гётерип дуа этген заманда Аллагьу Таала мени дуама жавап берегенлерден болайым гьари. Аллагь мени дуама жавап берсин. Эй Расулуллагь, Аллагьны сыйлы элчи Пайхаммар, магъа бир дуа этсенг», — деп айтып тиледим мен Пайхаммаргъа, дей. О заманда Пайхаммар айтды, дей, саллаллагьу алайгьи васаллам: «Анас, касбунгну гьалалдан тут, дуанга жавап берилер», — деп айтды, дей. Къарайсыз а? Къазанчынгны, касбунгну гьалалдан тут. «أطب كسبك», дей. «تجب دعوتك». Сени дуанга Аллагь жавап бережек деп айтды. Къыйналма деп айтды. Бир адам бир ютгъунма чакъы бир гьарамны ичине алса деп айтды, дей. Бир хапма, ютгъунма чыгъыза бир лукъман деп айтды, дей, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. 40 гюнге ерли шону этген дуасына Аллагь жавап бермей, Анас, деп айтды, дей. Къайда барып барабыз дагъы биз? Магь, мен урлап аламан да мундан, мен гьалалгъа эндим, дей. Масала, гьали шо планлар дегенде айтаман. Магъа бу суалгъа гёре. Арив жыйылып бары да халкъ. Арив салып чобун да. Мунда къурдаш да ёкъ, къурдаш да ёкъ, ёлдаш да ёкъ, таныш да ёкъ, бир зат да ёкъ. Гьали бунча болгъан зат болгъандыр. Гетди бусурман къайда да. Арив ачыкъ кюйде. Муну гьана шу кюйде этебиз, жамаат, деп. Салып орталыкъгъа да. Кимге тийишли? Салып барагъан чёпге де. Мен къырыйына барма да бармай къаламан, шону ойлашагъан адам. Муна, жамаат, этигиз сюйген кюйде. Къалгъан затын мен битдиремен, яшав чыгъараман документ яйын. Шу кюйде этсе де бир ёрукъ бу. Амма нече бересен? А, биринчи ёл ягъадан сагъа мунча берсенг, мунча беремен. Сагъа нечакъыдыр? Мунча. А шуну сатывгъа салма башласа шу. «الراشي والمرتشي في النار», деген Пайхаммар. Ришватны берген адам да, шо ришватны алгъан адам да жагьаннам агьлюдюр деген Пайхаммар. Шо 10 сотук топуракъ саялы жагьаннамны сатып алагъан гиши болуп токътай шо адам. О къарт аман гьеч чыкъмас. О алгъанлагъа гюллеме де гюллемегиз, языгъы чыкъсын. Сиз сююнюгюз. Аллагьгъа макътав, шу булгъавгъа мен гирмей къалгъанлыгъыма шатман деп айтып эсигизге гелсин. Я, ялап битдирип бара. Я, мен къалгъанлар, менден тувгъанлар не айтар экен? Топуракъ битди. Я, валлагьи, битмеген. Нечакъы да топуракъ да бар, алгъанлар да елап тура, не этегенин де билмей. Аллагьны алдына баргъан заманда муна не практика гёрсетип тура чы. Ёкъмуду бу дюньяны елегенлер? Къайда булар? Гьали де бар, шу топуракъ бир ерге де гетмеген. Шу оьзеги ичинде тура еринде, къалгъан авлакъларыбыз да тура еринде, биз гелип гетип турабыз. Бу гетмей бир ерге де. Бу ер ютуп, янгыдан топуракъ гелмеген бир заманда. Биз гетеген муну алышынагъан. Мен оьзюм де булгъанаман. Менден тувгъанланы да шу булгъавургъа салып гетемен. Бу неге дагъы затды бар? Бугъар гюллемеге ерин тапмайман мен муну. Шо оьзюню нечик де уллу ислам шариат, ислам гьукуматда буса башгъача болурду бу. Шо общий халкъ къыйышып, бир ёрукъгъа гелген затда шу да шариат гьисап бола. Шу да законубуз болуп токътай бизин. Уллу асси ишге, Къурангъа, гьадисге къаршы чыкъмай, юртну, жамаатны гьакъыллы адамлары, алимлери жыйылып олтуруп, шулай этсек биз гюнагьлы болмасбыз деп айтып арив гёрген зат, шу да шариат болуп токътай, къардашлар. Шу кюйде арив этип, арив этсек, иншааллагь, шо ерде мина тиксек де, ожакъ къурсакъ да, шо бизин чёбюбюз уьлкю тюпден чыгъып алсын, тав тюпден чыгъып алсын. Валлагьи, шо баракатлы болажакъ, уланлар. Шо акъча берип, ришват берип, шо ёлгъа бараман, огъар бараман деп айтып алгъан гишиден. Чёбюнг чыкъдымы? Эсен-аман къолла. Амма шогъар деп айтып, негер мен иман бармы деп айтып мунда ахтарагъан, мен ёкъда сёйлеп къойгъан бир затланы деп айтмасын деп айтгъаным мен. Мен огъар да ёкъ бир къаралыгъым да, бир сизлерде де ёкъ бир къаралыгъым. Мен шу китапгъа да къарап, бар затны айтмакъ мени борчум. Айтмай къойсам, мен Аллагьны алдында жавап беремен. Мен де мени къутгъарма деп айланаман, жамаат. Сиз де ойлашыгъыз, къутгъарылма сюе бусагъыз. لأن يجعل أحدكم في فيه ترابا خير من أن يجعل في فيه حراما. Оьзюню авзуна топуракъны тыгъып, топуракъны толтуруп, шону гемирип чайнагъан къолайдыр бир гьарам затны авзуна салгъынча деп айтды Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Негер ончакъы да гери урулгъан зат бу? Билмеймен, негер мунчакъы къарышабыз бугъар. О бир Муслимден риваят этилген гьадисде де эсгериле муну. Байгьакъиден де риваятда бар бу. Ан Юсуф ибну Асбат рагьимагьуллагь айта: إن شابا إذا تعبد قال الشيطان لأعوانه. Бир жагьил улан бир яхшы ибадатгъа гирип, бир орта оьмюрню адам яхшы ибадатгъа къуршалып турагъан заманда, иблис сюймей чи бусурман адам динге, ибадатгъа, намазгъа, булай жамаатгъа, жумагъа къуршалгъанны сюймей чи. قال الشيطان لأعوانه, иблис айта дей оьзюню черивлерине, оьзюню адамларына айта. Не деп айта бу? انظروا من أين مطعمه. Яр, шо бир улан паланны уланы палан, шо адам бек динге къаршы къалгъан. Къарагъыз гьали, шону ашайгъан ашаву не ердендир, нечик геле, гьалалданмы шону ризкъысы, гьарамданмы, шогъар къарагъыз деп айтып буюра иблис шайтанланы башчысы ону алдындагъы о пехотасына, оьзюню о черивюне. فإن كان مطعم سوء قال دعوه يتعب ويجتهد فقد كفاكم نفسه. Амма ону ашаву, къазаву гьарамдан геле буса, огъар онча авара болмай къоюгъуз. О бир ибадат этеген болуп, бир гёрюнюп, бир гирежек. Оьзюню ашаву, къазанчы гьарам саялы ялкъып къайтарып бизин ёлгъа гележек, онча къыйын тёкмегиз огъар деп айта дей иблис. Муслим риваят этиле муну. Пайхаммар айта чы муну. Я, бир арив мавлидлеге юрюп, бир зикрулагъа гирип, зор бир арив бара эди бу адам, гёресен не, арты бузулуп къалды дей. Бу гьадис ялгъан айтып бола, бузулмай нетсин, ону чонкъу бир сатып алып, гьарам планын алгъан буса, бир гьарам топуракъда минат этген буса, муну ашаву, яшаву бары да гьарамны уьстюнде буса, бир къангъып, бир гюн чыкъгъанда айлангъан болуп арты гелмей чи, Пайхаммар айта тура чы муну. Къоюгъуз огъар, огъар къыйын тёкмегиз деп айта дей иблис. Неге, о бизинки къачан да дей о. Муна шулай болуп къалмакълыкъдан сакъланма тарыкъбыз, къардашлар. لأن اجتهاده مع أكل الحرام لا ينفعه. Амма ону гьаракаты динге бакъгъан якъдагъы, о гьарамны ашап, о гьаракаты огъар пайда бермей деп айтады. ويؤيد ذلك ما ثبت في الصحيح من قوله صلى الله عليه وسلم. Бу да тюзете о бириси гьадисге. Ол гьадисде не эсгерген эди? عن الرجل الذي مطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب لذلك». Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан гьадиси бар эди, о гьадисни артын гелтире мунда. Дагъы Аби Гьурайратдан риваят этилген, أخرجه مسلم في الصحيح، гьадис ракъм, номерлерин эл язгъан мунда. Шо адам бир адамны гиеген опурагъыны элде гьарам буса, ашайгъан ашаву гьарам буса, ичеген суву гьарам буса, шо гьарам малда къазават да этилинген буса, шо адам къайдан муну дуасына жавап берерлер дагъы деп айтды дей Пайхаммар. Болуп болагъан затмы деп айтды дей. Гьарам ашай, гьарам ашай, иче деген заманда опуракъны барып бирев затын чыгъарып болагъан зат тюгюл. Мен тюкен этдим, не этдим, бир зат этдим, шо гьарам топуракъда алып елеп. Шондан къазангъан акъчагъа гийинемен уллу урус бай болуп. Муна шу опурагъым гьарам болуп токътады мен. Мен савдюгер гьалал тюгюлмю дей. Мен не таза юрюймен чи мен деп айта артдагъы чи. О айтывму, хабармы, бу гьайванны урлап экев болгъан чы, пайлайгъан заманда о экиси де бир болуп урлай бу гьайванны. Пайлайгъан заманда ёлдашына айта болгъан: «Мен гьарамны сюймеймен, тюз пайлашын», — деп айта болгъан. Атанг ютюйлер, муну учун урлангъан чы бу. Сен чи муну урлагъансан муну, пайлайгъанда къалдынг муну тюз пайламагъа. Дазувунг айранда магъа тарыкъ тюгюл дей. Елеген бу эки де хоншу гьарам топуракъны. Гелелди мени чакъыра, уялма да уялмай. Не бар? Бизин арабызны пайлап бердик. Тайгъы шундан экигиз де дедим, дагъы гелмеди магъа. Бу ерге етишгенде дазувуна бу къазыкъны телини бу ягъындан салса рази тюгюл, бири бу ягъына салды. Оьзю оьрюню гьарам чы, пакъыр, амасыз муну. Муну бу 10 метр, 5 метр, сантиметр о якъгъа, бу якъгъа чыкъгъанда не бола мундан? Бу орну ёкъ чу муну, орну ёкъ, гьавадасан чы. Шулай затлар бар, къардашлар. Шугъар сиз алгъасама да алгъасап, чавуп, магъа тюшмей къала деп айтып эсигизге гелмесин. Гьар кимни пайы, гьар кимни заты, иншааллагь, гьар ким оьзюгер гележек. Биз сабур болуп тургъан чакъы Аллагьу Таала бизге къол ялгъажакъ. Амма шогъар бир жанаварлыкъ болуп, мени унтакъ алим кюн деп айтып, чавуп, шогъар бир капеклер берип алып, шогъар алданмагъыз. Оьзюню суннат ибадаты болуп, борч ибадаты болуп, бири де къабул болмас деп айта чы. Бу къоркъув да бар чы. Я суннат ибадаты, я борч ибадаты къабул тюгюлдюр о адамны дей. Башгъа мен айтагъан затым. Байтул Мукъаддасны уьстюнде бир малайик эретуруп, муну ким айта? Ибну Гьажар Гьайтамили айта. Заважир деп айтагъан китапларда язылып тура. Арив охуп англап болагъан гишиге. أن ملكا على بيت المقدس ينادي كل يوم وكل ليلة. Байтул Мукъаддасны уьстюнде Аллагьу Таала бир малайикни яратгъандыр, ол къычырадыр деп айта, гьар гюн, гьар гече. من أكل حراما لم يقبل الله منه صرفا ولا عدلا. Гьарам ашайгъан гишини Аллагьу Таала суннат ибадаты болсун, я борч ибадаты болсун, бирин де къабул этмейдир деп айтып, Байтул Мукъаддасны уьстюнде гьар гюн, гече-гюн къычыра шо малайик деп айта, къардашлар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадиси бар. Мени салават салгъан гиши болса, Аллагьу Таала мени къабурумну уьстюнде бир малайикни яратгъан. Я Мугьаммад, паланчаны уланы палан, Агьматны уланы Мугьаммад сагъа бир салават салды деп айтып, магъа етишдире шону деген. Амма жума гече, жума гюн салгъан салаватны эки де къулагъым булан эшитемен дей Расулуллагь, айта. Шуну йимик Байтул Мукъаддасда да Аллагьу Таала къойгъан шо малайикни. Паланчаны уланы паланча шо гьарамгъа гирди, шулай этди. Шону борч ибадаты, суннат ибадаты къабул тюгюлдюр. Шо салаватны етишдирегендей малайик, шуну да етишдире къалгъан малайиклени арасында шагьатлыкъ эте, къардашлар. Къыямат гюн болгъунча. Шо пайхаммаргъа салават да салып, гьалал да ашап, Расулуллагьгъа сени атынг етишген яхшымы? Байтул Мукъаддасда палан уланы палан гьарамны уьстюнде деп, шулай къычыргъан яхшымы? Къайсыны шагьатлыкълары болса яхшы бола ки Аллагьны алдына баргъанда? لأن أرد درهما من شبهة أحب إلي من أن أتصدق بمائة ألف ومائة. 100 000, миллиардлар булангъы Гьалалы, гьарамы айрылынмагъан, гьарам да тюгюл, шюбгьа мал бола. Шу гьалалмы экен, гьараммы экен, айырып болмайсан. Бу гьарамдан бираз енгил бу. Шулай шюбгьа малны садагъа этип къойгъунча, дей, минглер, миллиардлар булан деп айта. Бир диргьамчы затгъа, гьарамгъа гирмей сакъланып къалмакълыгъым артыкъдыр деп айтды, дей, къардашлар, Абдуллагь ибн Мубарак. Гьарамгъа гирип ибадат этгинче, шу гьарамдан манатгъа сакъланып къалмакъ шу артыкъдыр Аллагь янында. Сен 1000 манатгъа бир опуракъ алып гийсенг уьстюнге, гёлмек. Шону 100 манаты гьарам буса, шо гёлмек булан гийген намазынг къабул тюгюл сени. Сюйсенг пес алып гий. Не зат сюемсен, опуракъ ал. Шогъар 10 манатыны 1 манаты сама гьарамгъа къошулгъан буса, масала, шо опуракъ булан гийген ибадатынг къабул тюгюл. Шо опуракъны алмакъ учун не ерден къазанып алдынг сен муну? Не де бирев сагъа гьавайын берип турамы, кёкден тюшюп турамы сагъа гьалал опуракъ? Не ерде олтургъансан? Ашынг недир, сувунг недир? Муна шулай затлагъа ойлашып эшитгенден сонг, къардашлар, мен де, сиз де, барыбыз да, бизин тухумланы ичинде бар буса да, къурдашыбыз, къардашыбыз бар буса да, биз шуланы алдын алайыкъ, улум, этме, гьарам, ярамай. Биз бусурманларбыз. Бусурман бусакъ, бусурман къайдада юрюме тарыкъбыз деп айтып, муна шугъар чалышмагъа герекбиз, къардашлар. Биз англай турабыз чы. Борч ибадатдан да магьрюм къаламсакъ, суннат ибадатдан да магьрюм къаламсакъ, биле туруп гьалаллар да эте дагъы деп айтып, биревге къарап, адам оьлтюрегенлер де бар, ичип ашап турагъанлар да бар, урлайгъанлар да бар. Олай буса урлама да барайыкъ биз. Оьзге затланы да этип къояйыкъ, олай буса. Ол ярамай чы олай. Имам Гъазали яза, олай тюгюл, Ибну Гьажар яза мунда. Бир яхшы гишилени, бир вали адамлар гёре тюшюнде. بعد موته في المنام, тюшюнде гёрген бир яхшы адамлар. Бугъар айтгъан: «ما فعل الله بك؟» Дагъы сен бир яхшы амаллар этип, бир арив яхшы, арив ибадатчы болуп, шулай тура эдинг. Аллагьу Таала не гьукму этди дагъы, нечикдир дагъы кююнг деп айтып соралына бу адамгъа. قال خيرا, олай нечик, нечакъы да яхшы деп айтгъан. Алгьамдулиллагь, бек яхшыман. غير أني محبوس عن الجنة بإبرة استعرتها فلم أردها. Мен азапда тюгюлмен, амма женнетге гирип, женнет ниъматын да гёрмегенмен деп айта бу адам. Негер дей? Савумда шу бир хоншусу бир адамдан инаны алгъанын, бир затны тигеген заманда дей. Шу инаны алгъанын, мен шуну тигип, буюмну битдирип, къайтарып беремен деп айтып, шонда къайтарып бермей къоюп къойгъанман мен деп айтды дей. Шо ина саялы Аллагь Таала мени шу ерде сакълагъан деп айтды дей. Я бу чу, къардашлар, ойлашыгъыз гьали. Бу оьзюню къолу булан берсенг, буюмну битдирме деп айтып, о да рази болуп берген. Берген бу, бермеген бу, инада не гьакъыбыз бар, алгъан буса алгъандыр. Къайтарып бере деп айтып, къайсыбыз ойлашабыз, масала, бирев иналыкъ этсе гелип. Я шону къайтарып берме, бере алсам магъа деп алгъан бу бир талайсыз. Шону къолу булан алгъан затны къайтарып бермегенде де бугъар женнет болмай тура чы. Я бу гъасп этди, бу гишини малын, гишини мюлкюн, мунда етимни гьакъы бар, пакъырны гьакъы бар мунда. Буланы барысын да къоюп, магъа деп айтып, зелёнкам бар деп айтып олтуруп, алып олтуруп мунда. Сен къутуламысан, пакъыр, амасыз? Биз мунда онгарабыз документни ер юзюнде, малайиклер де яза уллу зелёнканы, къардашлар, онда. Негер Фиръавангъа баргъан чы, оьзюню бийине таби болмайгъан къулгъа не гьукму гесердик деп айт, гесердинг деп айта Фиръавангъа Жабрайыл малайик барып. Шо къулну байлап денгизни къап-къартасына атма тарыкъ дей. Шунда бир тынгламайгъан къул бар, сен магъа язып кагъаз берип боламысан? Бола, боламан. Ма Фиръаван язып, печатын уруп, кагъазын бере. Ма шо Къызыл денгизни эки ярып, Аллагь Таала оьзюню гьукмусун оьзюне гелтирди чи. Шо оьзюню батдырып барагъан заманда муна, муна сен язгъан кагъыз. Биз мунда бу гьарам топуракъгъа зелен гетебиз. Бу гьарам топуракъ, бу жагьаннамгъа зелен гетеген гиши болуп токътай. Аазаналлагь, Аллагь сакъласын, къардашлар. Амма шо этген кагъызны сыпатына тутгъан заманда, огь деген булан пайда ёкъ. Аллагьгъа макътав болсун, я Аллагь. Оьлюлеге къарап сукъланмагъыз. Неге шолай тайгъалакъ алгъан адам бар буса да, бугюн дюнья къутулуп боласыз. Бир къардашыгъыз да, бир сиз хатир этген адамыгъыз да, валлагь, шу мен оьлюп гете къалсам, менден къалгъан уланлар, дёрт-беш уланыма уьй этемен деп айтып, шо уланларым саялы алгъан топуракъларынг, шо уланларынг теберип сала сени жагьаннамгъа, оьзлер къутулмакъ учун. Булар саялы бу жагьаннамны елем не этесен? Тарамыш шу зат сагъа. Не этейим кёп сёйлеп? Магъа да, сизге де пайдаланма Аллагь насип этсин, я Аллагь. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагь.